fer le social distancing o maximum, e mo espere ki le gouvernman a swiv nou sigzestion ki, kom o Sesel, kan zot ti lev sa interdiksion kit lakaz e zot ti koumans dekonfine o Sesel, zot inn pran enn prekosion adisionel de fer pandan de semenn e de semenn a venir bann random checks, bann random PCR checks, setadir diferan plas, diferan kategori sosial, fer bann check randomly pou gete bien ki pena enn retour sou enn form ou enn lot de bann ka de koronaviris. E li kler osi ki le gouvernman bizin revwar lasitiasion an se ki konsern bann laplaz. Bizin pran prekosion, me kapav anmemtan les dimoun, parski bann Morisien apresie bann laplaz, lamer, e li bon pou lasante, li bon pou lasante fizik e mantal osi. Bon, la, priorite, se bann Morisienn e bann Morisien ki bloke aletranze. Fode ki gouvernman fer le maximum pou ki tou bann Morisienn e Morisien bloke aletranze rantre le pli to posib, me biensir an prenan la osi bann prekosion neseser, an redoublan, anfet, de prekosion. Me parey kouma nou pe demande ki pa bliye bann Morisienn e Morisien bloke aletranze, pareyman, nou bann ser e frer de Rodrig, e mem d'Agalega, me sirtou de Rodrig, fode ki de ke posib permet zot retourn a la normal. Dezieman, sa gouvernman la, depi 2015, finn enn esek konple an term de konstriksion de lakaz NHDC. Zot ti dan zot manifes elektoral pou eleksion, avan dernie eleksion, ti promet 10 000 lakaz NHDC an 5 an. Mo rapel zot ki atraver enn kestion parlmanter le 23 avril lane dernier, du depite Amir Miah, gouvernman ti admet ki an 2015, 2016, 2017, 2018 e ziska avril 2019, donk preske 5 an, finn deliver selman 1449 inite de NHDC, olie de 10 000. Finn deliver. Ena ti koumans konstrir sou gouvernman presedan, ena inn koumans konstrir, pa ti termine, ariv avril 2019. All things considered, mem si met bann NHDC houses ki ti koumans konstrir par gouvernman presedan, an tou, inn deliver selman 1449 lakaz NHDC de zanvie 2015 a avril 2019. E answit, lefet ki nou tou kone ena boukou de favoritism, de politizasion kan donn bann lakaz NHDC. E enn zour, nou pou fer, pou bizin enn full lanket lor dimoun ki pa merite, ki ena lot lakaz, ki ena, me pou bann rezon politik, inn gagn lakaz NHDC. Bizin enn full inquiry lor la. E sa santiman ki get figir politikman, li ronz bann squatters, li ronz bann dimoun ki pe rod lakaz NHDC. E anfin, inn swazir le pli move moman pou vinn kraz lakaz, hein, an plin konfinnman. Ki zot ti ena an plin konfinnman, a lavey di dekonfinnman, pou azir kouma zot pe azir? Nou kondann le timing, e ena dimoun depi dezane aster ki pe kraze. Si ena dimoun ki'nn profit sa lepok konfinnman la pou squat dan sa de dernie mwa la, sa li kondanab. Me personn pa squat par plezir. E donk nou kondann le gouvernman an se ki konsern tou sa issue de bann squatters e de demolision bann ti lakaz squatters ki'nn fer se dernie tan.